Kok salai khe, ang no kok saka, borok talangliya kok, tamo je political science je master no, tamo tamo kok salai mano, kok talangliya, borok. Acha mwnai, sakadi norok tamoni bagwi lama kasulaikha? Chini aro already se master kwrwi tongo, haiphano se chini political teacher kwrwi kha. Local teacher kwrwi mane tongo, haiphano aswk kwrwi, political teacher to bo mangnwi tongo, bo mangnwi bisingo masa thangpa khe masa tokha pharkhaniya chini college member, tamo tamo, Chondon sir, borok kwnwi political ni bisingo khai, borok kwnwi ni bisingo masa thangpa khe masa tokha pharkhaniya, hwnkhe chini class tangpai wngya thanai. Chwng thani bon nango, hwnkhe tei chini computer chaloknai rok bo kwrwi. Bo simi no computer chalogo, school o mane chalogwi mane bo simi no ta. Jotoni bono computer rok chalogo, hwnkhe chwng bo thangwi paikhe bahai khe wngna chini school abono online ni samung rok jotono bo mang khaio. Hwnkhe kota political ni subject rok bo kwrwi, political subject ni teacher rok kwrwi wngo. Hwnkhe chwng bono nango, ta kiphilai chwng bono rok paiya. Chini bagwi. Tabuk nongni master kuda kutul kha oroni? Tamo kha? Nongni master kuda kutul kha o jagani transfer dang kha? Ya kho, haiphano tini wngnai, tini se jotono borok mo hothat se khaisa chwng sai se maya, miya se chini oro guardian meeting khaio, le guardian meeting khaio, miya chwngno sai rio, chwng tini hothat se oro khe ma khaio. Oh, mane chini master no, no, mo bo school? Chini mo Tulasikor Rajnagar English Medium High Secondary School. Oro bo bo class miliwi nok tini lama kasulai? Oro 6 to 8, 6 to 12 tongo. 6 to 12, jotono tongo. Khe bo.